Marka thawngṭha dal thumnak caang khatnak in caang ruknak tiang a cungtlangpi a kut a zengmi pa. Jesuh cu pumhnak inn ah khan a va kal ṭhan i cuka ah cun a kut a zengmi pa pakhat a rak um. Jesuh cu zeitindah sual kan phawt khawh lai ti a bawhmi kha an rak um i cu hna nih cun Sabbath ni ah hin aho tal a damter hna lai maw ti kha ṭha tein an rak ngiat. A kut a zengmi pa cu Jesuh nih cun a thawh i, Hmailei ah hin ra chuak tuah, tiah a ti. Cun mizapi cu a thawh hna i, Kan phung nih Sabbath ni ah zeidah tuah a kan onh? Ṭhatnak nan tuah lai a ti maw? Ṭhatlonak nan tuah lai a ti dah? tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw bia kaa khat hmanh an chim lo. Cu tlukin an lung a hah le an palh kha a hmuh hna tikah a thin a hung, a ngaih a chia i mipa cu a thawh i, Na kut kha samh, a ti. A samh i a dam ai. Cucaah Farasi mi hna cu pumhnak inn khan an chuak i Herod minung hna he khan zeitindah Jesuh hi kan thah khawh lai tiah khua an khang. Marka thawngṭha dal thumnak caang sarihnak in caang 12nak tiang a cungtlangpi rili kam ah a cawnpiak hna. Jesuh le a zultu hna cu Galilee rili ah khan an va kal i mi tampi nih an zulh hna. Cu hna cu Galilee ram in, Judea ram in, Jerusalem khua in, Idumea peng in, Jordan tiva ral ram in le Tiar le Sidon khua pawngkam i a ummi khua hna in a rami an si. Hi hna nih hin Jesuh nih a tuahmi thil kha an theih caah amah an fuhnak cu a si. Mi cu an tam tuk hringhran i an ka naan sual lai ti kha a phan caah Jesuh nih cun a zultu hna kha lawng pakhat in ka timhpiak u law tiah a ti hna. Mi tampi kha a damter hna i a zawmi paoh nih cun amah an tongh khawh nakhnga heh tiah an i zuam. Cun khuavang a ngeimi paoh nih amah an hmuh tikah khan a hmaiah cun an tlu. Pathian Fapa na si tiah fakpi in an au. Jesuh nih thlarau ṭhalo hna cu aho a si kha ahohmanh nan chim hna lai lo tiah fek tein a ti hna. Marka thawngṭha dal thumnak caang 33nak in caang 19nak tiang a cungtlangpi lamkaltu 12 a thim hna. Cun Jesuh cu tlang cungah a kai i a duhmi kha a kawh hna. A sinah khan an ra i 12 kha a rak thim hna i annih cu lamkaltu tiah min a sak hna. A thawh hna i ka sin i um awkah kan thim hna. Cun phungchim awkah kan thlah hna lai i khuavang ṭhawl khawhnak ṭhawnnak nan ngei lai, tiah a ti hna. A thimmi 12 cu hi hna hi an si: Simon, Jesuh nih a min ah Peter a sakmi, Zebedi fapa Jeim le Johan. Jesuh nih hi hna hi Boanerges tiah min a sak hna, a sullam cu khuari fa tinak a si. Andru, Philip, Bartholomew, Matthai, Thomas, Alfias fapa Jeim, Thaddaeus le phungṭanh Simon le Bawi Jesuh leitu Judas Iskariot kha an si. Marka thawngṭha dal thumnak caang 20nak in caang 30nak tiang a cungtlangpi Jesuh le Beelzebul. Cun Jesuh cu inn ah a tlung. Mi nih khan a zual in an zual ṭhan hoi caah Jesuh le a zultu hna cu rawl einak caan hmanh an ngei lo. Cucule mi nih a hrut cang an ti kha a chungle nih an theih tikah kan va hnuh lai tiah an i thawh. Phungbia cawnpiaktu saza cheukhat Jerusalem in a rami hna nih khan a chungah Beelzebul aa hrolh khuavang ṭhawl khawhnak a petu hi khuachia bawi cu a si an ti. Cucaah Jesuh nih mi kha ka sinah ra u tiah a ti hna i tahchunhnak bia a chimh hna. A thawh hna i zeitindah Satan nih Satan cu a ṭhawl khawh lai? Ram pakhatkhat cu a bubu in aa ṭhen i anmah le anmah kha an i doh ahcun zeitindah cu ram cu a dir khawh lai? Innchungkhar kharkhat cu a bubu in an i ṭhen i an i doh ahcun a dir kho lai lo. Cu bantukin Satan pennak zong cu a bubu in aa ṭhen i an i doh ahcun a hmun kho ve lai lo, a dong ko lai. A ṭhawngmi pa kha a kut le a ke ṭem hmasat lo ahcun ahohmanh nih an luhhnawh kho in a thil an chut kho lai lo. Cuti ṭem hnu lawnglawng ah a inn cu an ramh khawh lai. Hihi va philh hlah u. Minung hi an sualnak vialte le thil ṭhalo an chimmi vialte ngaihthiam khawh an si ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchanh in bia ṭhalo a chimmi cu zeitikhmanh ah ngaihthiam khawh an si lai lo. Zeicahtiah zungzal in a hmunmi sualnak kha an tuah cang, tiah a ti. Jesuh kha thlarau ṭhalo a chungah aa hrolh, tiah an ti caah khan Jesuh nih hi bia a chimnak cu a si. Marka thawngṭha dal thumnak caang 31 nak in caang 35 nak tiang. A cungtlangpi Jesuh nu le a unau hna. Cun Jesuh a nu le a unau kha an ra. Inn lengah khan an dir i inn chungah cun bia an vun cah. Jesuh cu mi zapi nih khan an dum i, Na nu le na naule kha inn lengah an um i ton an in duh, tiah an chimh. Jesuh nih cun a leh hna i, Ahodah ka nu cu a si? Ahodah ka naule cu an si? tiah a ti hna. A pawng i a ṭhumi kha a zoh hna i, Zohhmanh u, hika ah hin ka nu le ka naule hna cu an um. Zeicahtiah Pathian nih tuah hna seh tiah a duhmi thil a tuahmi paoh cu ka nau, ka far le ka nu an si, tiah a ti.